Morgen, Maas. Wie geht's? Was machst du? Was tust du heute noch? Ohne Tracht gefällt's dir hier? Ja. Ohne Tracht, ja. Ja. Ich stamme aus Bremen. Aus Bremen. Und da gibt's keine Lederhosen? Da gibt's keine Lederhosen, nee. Was sagen da die bayerischen Mädels dazu? Oh, ich denke, ein paar Ausnahmen müssen die Regel bestätigen, oder nicht? You speak German? No. I want to teach you Bavarian. Is it all right? Bavaria? What's the Bavaria? The language? How you order beer? Okay. How you order beer? Okay. Wie sprichst du denn ein Mädel auf der Wiesn an, auf Bayerisch? Auf Bayerisch. Wie geht's? Was machst du? Was tust du heute noch? Auf Bayerisch haben wir gesagt. Nix Sakrament, was der für Wünsche hat, hey. Ja, Sackelzement nochmal, das gibt's ja denen nicht. I mag a Maß. I mag a Maß. Sehr gut. Sehr gut. Steig ma am Hut. Steig ma am Hut. Steig ma am Hut. Steig ma am Hut. Am Hut. Am Hut. Habt ihr schon Kickerl gegessen? Na, noch nicht. Bring mir einmal ein Fassel Bier. Bring mal ein Fass Bier. Was ist das? Kannst denn du sagen, was ein Kickerl ist? Nee, keine Ahnung. Ein Hendl. Ein Hendl. Ein Hendl, okay. Okay. Na, das haben wir noch nicht gegessen. Nee, dann arbeiten wir noch ein bisschen an unserem Bayerisch. Aber sicher. Sofort. Sofort. Sonst werde ich grantig. So werde ich grantig. Gibt's denn was Geileres wie ein Dirndl? Eine Frau in einem Dirndl? Eine nackte Frau. Das lassen wir jetzt einmal so stehen. Habt ihr was Bayerisches auf Lager? Und ich flieg, flieg, flieg wie der Flieger, bin so stark, mit Choreografie. So stark wie ein Tiger und so hoch, hoch. Sag das Ganze mal auf Bayerisch, ich hab dich nicht verstanden. Ich kann leider auch kein Bayerisch. Ich kann kein Bremerisch. Das ist ja Mist, dann verstehen wir uns leider nicht. Ich wünsche euch trotzdem viel Spaß. Danke, gleichfalls.